Tuh, dulur. Oh, lagi jualan. Aduh, kehujanan biasa. Hujan, hujan kia mah mampir dulu ke tempat sangu tuh beteng sebeh hujan kia mengena. Mantap tuh macet di bawah hujan. Oh, hati-hati ah bang, besi teaser lo. Salam satu pedagang dah. Oh, siapa mabok. Hati kang, semangat jualan ah. Mabok itu. Sarehat mah sing gede milik, dagang urang sarua, kulit. Karena mantap selalu meskipun hujan kita harus diinditkeun tetap welakkeun inditkeun meskipun hujan ge udah butuhnya dan kitu bae mantap.